السلام عليكم، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعنا لكم بالحلقة الأخيرة من Resident Evil 8. إن شاء الله إن هذه الحلقة تعجبكم وتنبسطون، وما أبغى أطول عليكم، كل عام وأنتم بخير. لا تنسون ال like ومشاهدة ممتعة. طيب نكمل طريقنا. بلا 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 بلا. سيجار، what؟ دخان، ايش فيه؟ ميراندا بغيضة ليس لخداعها حدود. Okay، احنا مجموعة من التجارب الكادو الفاشلة بالنسبة لها. حالفني الحظ فقط أن ألفة الكادو عندي كانت أعلى من باقي الحمقى المساكين في القرية، ولذلك تناديني بني. يا لها من مزحة، لن أسامحها أبدا على ما فعلته بي. لم تكن تلك الحقيرة المجنونة مستقرة عقليا، لا يمكنها أن تفرق بين التجارب والعائلة. لم تغير ميراندا فقط جسمي، ولكنها أخذت مني كرامتي. لن تكون حياتي ملكي أبدا إن لم أقتلها. ورغم ذلك قد تكون مجنونة، ولكنها أيضا قوية، بإمكانها التحول إلى أي شخص باستعمال الفطريات الكبيرة. What؟ يكمن السر في تلك المزعجة روز. إذا استطعت الحصول على قوتها حينها يمكن. صحيح، والد الطفل إيثن لديه جسم مثير للاهتمام هو أيضا. What؟ ربما بإمكاني جعله يساعدني. هذه المذكرة يوم ما كتبها قبل ما يساعدني أو قبل ما يقابلني. وبعدين إيثن قال له حبيبي أنا ما تدخلنيش في عائلتك، أنا أهم شيء عائلتي. ممكن تخرجونا من المصنع ولا يرحم لأمكم. خلاص خلاص خلاص، قدها قافلة. أيوه يا رب. طيب. Yep، هايزنبرغ. Oh my God، ايش فيه؟ اوه الو، لا تقول لي عاد استخدم قوته. Oh my God، اوه damn يا جماعة، damn. I've got a rebellion. So stay out of my way. الو، ولا Oh my God! What? Oh my God! الله يقلعه! اي وربي مت، مات ايثن. يقطع ام الحظ يا شيخ. Damn، شفتهم كيف جمعهم كيف؟ That bastard. والله damn. طيب. Damn it again. ربي رجعنا من تحت، حسبي الله يا ربي. يلا الله كريم. يا اخي الظلمة ذي ما تطمن، كذا يطلع لك وحش غريب كذا. ايش في؟ I told you to leave it alone, Ethan. You are in the way. What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch. كريس، كيف انت هنا؟ You think I killed Mia? Okay معلش. That wasn't her. ها؟ It was Miranda. What? What? She's a bioweapon. She changed her appearance and pretended to be Mia. Oh my God، قبل شوي. She also survived being shot, so now I'm here to finish the job. Oh my God. Why don't you fucking tell me right away? Because I knew you would want to be involved. And this job is hard enough without civilians getting in the way. Damn، وانا قرأت قبل شوية في ال note انه من جد يتغير شكلها. What the hell is going on? All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. تكفى اشرح من جد. Hand me that wrench. يلا ارجوك فهمنا، فهمنا بكل شيء. يلا اي فهمنا، فهمنا فين راح. Okay ها. Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold. The mold. Like Louisiana. اوه. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything. That might not be true. Take a look at this. ايش؟ My men sent those pictures a few minutes ago. Miranda. ايوه. Keep looking. اي. Holy shit, we gotta go. Relax, my men are monitoring the situation. حلو. But they have my daughter. You don't get it, Ethan. You don't stand a chance against Miranda by yourself. Oh, damn. I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator. I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together. طيب يعني زوجتي كان هذيك مي زوجتي، ميت. When I find Miranda, she's a dead woman. يا جماعة يعني okay. ابتسامته رهيبة. You take this and do me a favor. Try to stay under the radar. What? اخذ هذه يا ولد. Oh my God، راح يصير تفجير الارض. يا جماعة يعني ذحين ميراندا كان هي متنكرة كمية، بس يعني مية حية ولا ايش الوضع؟ تكفون. ايوه، تخفت على هيئة مية وقامت باقتحام منزل آل وينترسز. واضح مهمتها كانت خطف روز. ربما كانت تظن أن بإمكانها التحكم في روز بسهولة إذا تحولت إلى هيئة أمها. Okay. عندما قمنا بالهجوم أوقف هذا خططها، لذا قامت بمحاكاة جثة. Oh damn. ثم عادت للحياة في سيارة النقل وقتلت جميع من كانوا فيها، ثم هربت مع روز. Okay. لم تسر الأمور حسب خطتها، ولكن في النهاية نجحت في أخذ ما تريد. حتى الآن حان وقت الذهاب وتدمير المكان تماما. ربما سيتحول هذا إلى قتال مع هايزنبرغ، ولكن أظنني وجدت شيئا مفيدا. ترك أحد الألعاب الصغيرة، هي مصنوعة من مزيج من المعدن البوليمر الذي لا يستطيع التحكم فيه. حان وقت قلب الموازين. Okay, let's go. يعني دحين ناخذ هذا ونتجالد مع هايزنبرغ. يعني Metal polymer composite, huh? Time to fight fire with fire. Yeah! يلا. I'm coming, Rose. Oh, damn. Oh, damn. وربي راح يصير جلد الارض يا شباب. كذا تدافع، كذا تطلق عادي، وكذا تطلق المدفع، ها؟ يلا. Oh, damn. حبيبي الباب ما يفتح، انا افتحه. يلا. حلو. Oh my God، راح يصير جلد الارض. Damn. Oh my God. Damn. Okay شباب. دافع دافع. Okay. الحمراء، الحمراء هنا فيها اشياء حمراء. حمراء حمراء. فجأة راح، ايوه. حلو. Oh my God. Damn. Let's go. فجر فجر. حلو. وربي damn. Oh my God، يقطع ام الفلة. هذا Resident Evil هذه. Oh damn. دافع دافع. Guess I do have to thank that bitch. ايوه. حلو. I'll kill her with the power she gives. That's what I call being a good son. لا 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 لا، دافع دافع واطلق في نفس الوقت. حلو. Having fun? باقي لي هذا بس، يلا. اقتله اقتله. حلو. Too bad I'm your only fan. ابلع. Oh my God, damn. Spending years under the bitch's thumb. The villagers are nothing but a bunch of worthless peons. I'm a goddamn freedom fighter. I'll use you Oh my God. to become more powerful than ever. More, even more. Okay. The clock is ticking. حلو. يا جماعة جالس اتكلم ولا اتسمع ولا حاجة صراحة، بس مشي. باقي معاه واحدة ورا، باقي معاه واحدة ورا، ما ادري كيف الف لها. ايوه يلا من هنا. فينها؟ والله اني كان اشوفها. ايوه ابلع. Oh my God، oh my God، لا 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 لا. Oh my God، شوف وجهه، شوف وجهه. Yeah, boy! my God، يا ربي حماس. Wow، فجر كريس كومبو، فجر الدنيا. طيب انا تورطت دحين يا شباب. ايش اسوي؟ يا شباب راح اموت، راح اموت. Okay okay، oh my God، اهرب اهرب اهرب. خذ خذ الرصاص هنا، ايوه. Okay خذ خذ، يلا يلا يلا. Sniper sniper يا شباب، اطلق على وجهه. Oh my God، والله ما ادري. ايوه، في حاجة حمراء هنا. Oh my God، oh my God، oh my God، oh my God. Okay ابلع. ايوه حلو. Okay اعطيته في وجهه. ايوه. الو. Oh my God. Yes yes حلو. ايوه ايوه ايوه، كمل كمل، يعني في وجهه يتضرر. ها okay. ايوه ايش هيك؟ يا رب يا ربي، I'm dead man. I think I'm dying man. Oh my God. Damn. Oh my God. You really should have taken my deal. Wow. Rosie's power is mine. Right after I murdered Miranda. Ooh, damn. Ooh. This can't be the end for me. I must kill her. يقطع ام الحماس يا شيخ، وربي respect هايزنبرغ، والله respect هايزنبرغ كريستالي. ايوه وربي حماس. الفا، okay الفريق. Ethan, I heard explosions. What the hell happened? I dealt with Heisenberg. Yeah. Now I'm gonna find Miranda. حبيبي هذا ايثن، انت تقول مدني مدني مدري ايش، يدعس. Wait there, you hear me? Yeah تمام. Ethan? Rose? الو؟ Ethan! Ethan, respond! Oh my God، حمامة. Mia? اوه ميراندا. Our child. She's so important, isn't she? She's everything to me. ميراندا انتبه. And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do? I don't know, but I'm saving Rose. You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan. Who are you? Where's Rose? Oh my God. Oh my God, okay. وربي جماعة. اوه. Enough. Remember Evelyn and her power. ايوه هذا في الجزء السابع. ها هددت نفسها. Rose is her successor. What? No. Rose is Evelyn's true complete form. لا تستهبل على راسي. She will fully control the masses. And I must have her. Fuck you, you crazy bitch! Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of هذا الفطيرات الكبيرة. هذا اللي في السابع كان. However, ايفلين. She will be reborn as my daughter. بلا من جد. Child, not yours. Where are you? Show yourself! Why did Rose come to be? Oh my God، العجوز. And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out. Miranda! You coward! Come on and face me! اوه. Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. Oh my God، الو قلبي هذا. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, The ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity. Oh my God، وربي عصرت قلبي وشربته. لا اله الا الله، والله يثمه، والله يثمه. I've waited so والله مات. But dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again. والله مات، والله مت. الو، مت. Captain, I've confirmed the death of Ethan Winters. I wasn't able to retrieve the body, but I've recorded evidence. Share your screen, and I'll go over the situation. Oh my God. My team and I were careless. Yesterday, we took down the transformed Miranda, but we didn't kill her. Who knew she could fake being a corpse? Since Miranda could have infected Ethan, I forcefully took him and Rose with us. But the vehicle they were riding in was attacked. When I got to the wreck, Ethan and Rose were gone. The last time I was able to contact Ethan, I heard Miranda's voice. She murdered him. And she is not gonna get away with it. Oh my God. لا حول ولا قوة. All of it. 3 years trying to put this thing in the ground. 3 years too long. We'll get her, Captain. The squad's ready for you. So BSAA got here already. They didn't waste any time. Mission adjustment? No, doesn't change anything. Oh my God. Terminate Miranda and rescue Rose. That's the mission. And failure's not an option. Let's have some fun, people. Like old times. Move out. Roger. Oh my God. K9, I want to know what the hell BSAA is doing here. Find out what you can. Roger that. I'm on it. Been a while since we fought together, Captain. اقتل ميراندا وانقذ روز. The desert? Doing nothing but recon's gotten me out of shape. But thanks to your recon, we know Miranda's plan. Couldn't quite believe it when I heard she turned herself into Mia, though. Taking five shots to the head's nothing to sneeze at either. Spooky. والله اني متضايق يا جماعة، لكن راح ننتقم لك يا ايثن، ننتقم لك. Hey, Alpha, look at this. BSAA. اختلاف التقييم الامني للارهاب البيولوجي. Oh my God, oh my Looks pretty rough down there. اي okay. Reaching the objective. والله ما حد يقرب. Take that thing out. I've got your back, boss. Let's get to work. Everyone watch for hostile bioweapons. Okay. Make contact with a group of hostile الو، وربي اني لفت الكاميرا بس. Okay حلو، يلا ها. والله يا جماعة حتى ما انا عارف اتكلم. Western route is clear. Moving out. Roger that. ما ادري ايش اقول، لازم ما اتكلم. BSAA craft spotted. Two guards. الو. I can take them. Don't get cocky. في وحش. What the hell is that thing? It's all Oh my God. اي. Miranda is. Let's go. Okay. Okay, oh my God، اثنين منهم، اثنين، اثنين شباب من ذول اللي غصب موتهم. لا لا، بس الاسلحة قوية، كفو. Releasing infectious particulates. حلو. Keep your masks on. تمام، هذا مات. Didn't expect to see the BSAA going so والله باقي ما مات. Okay، الحمد لله. Too. Probably felt they needed to intervene. Okay. Hey boss, it's me. I'm at the location preparing for support fire. الو. Roger. Tundra here. Ooh, leaving some supplies in one of the houses, Captain. كفو كفو كفو. Help yourself. اوه يا الطلقات عندي 600. لا اله الا الله. Okay. Hey, I got eyes on you, boss. Oh my God. Okay، اهدى اهدى اهدى. بس بس كان كان حلو. وربي كثير. Grenade grenade بسرعة بسرعة، grenade grenade، يلا يلا. حلو. هاتوا كلهم. حلو. اوه، oh my God. This is big. All right, Lobo. Marking the target. Roger that, boss. What? دمر بناء. اوه، احدد له بس المكان وهو يجي يطلق. يلا يلا يا وحش. Let's go. Reloading now. Just a minute. يلا. There's a swarm headed that way. Okay، في كثير مرة. Oh my God, oh my God. عشق بسرعة. احا يا ولد يا شباب، دقيقة. طلعوا على النبي. حلو. تمام. اي اي اي. يلا يلا دقيقة بس. يلا ها. اوه والله ما اقدر. ما راح يهجمون عليه، راح يخربون صح؟ Yep والله اني حسيت. Okay شباب، تلطمت تلطمت تلطمت. ايوه اللف. يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. ايوه. Hang on. Roger that. Bioweapon numbers are increasing. حلو، يلا بسرعة. Finish them off quick. باقي باقي About to collapse. باقي باقي واحدة. يلا يلا. Forces. I'm reloading. يلا يلا يلا. Is that Oh my God، صوت صوت، دقيقة دقيقة دقيقة. وربي كثير. Wow. Okay متنا متنا. دقيقة دقيقة. Grenade grenade، حبة grenade بس. ايوه. كفو. I'm reloading. Where should I طيب okay، انت اصبر بس، خلنا نتفاهم مع ذولا بس. Oh my God, oh my God، يلا يلا يلا. Five more from the mountains. East side. Wow يا ربي، خلص من ذول الكبار. ايوه الله يقلع سنونك يا شيخ. لطمت لطمت الله. كفو كريس. اتوقع يمديني ذحين صح؟ يا رب يا رب ما حد يقاطع يا رب. Yeah. Take that. Good. Yeah, let's go. حلو. طيب كمل. فين؟ لا تحت. I found a way down. الله. I'm going in. Okay. The rest of you stay back. Captain, I compared the mold in the village with the sample from the bakers. Oh my God. خذ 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 خذ، يلا. There's no sign of the genome editing we saw in the E series. The stuff originated here. ايه. Oh my God، الو. اوي حي الله من جانا. Okay، وما شاء الله مدرع شباب. شباب مدرع، ايش اسوي؟ الله. اوه. Okay. I'm gonna need backup. والله ان انا متنا. There's an opening in the river. Use it. قبل شوي يقول لا حد يجي، لا حد يجي، لا حد يجي، لا حد يجي. الدودة اللي وراها لو اقدر ادمجها. ايوه حلو. شوف حبيبي. Okay ما عندي ولا grenade. يا ربي. Okay بسرعة. ايوه الدودة الدودة، يلا ها. حلو حلو حلو. زيادة زيادة، يلا يا دودة يا دودة. ابلع لك واحدة. I'm over here, boss. Good. اوه nice. اعطيه. الو الو. ايش تبغاني افجر يعني هنا؟ افجر هذا؟ يلا يلا بسرعة. اوه damn. ها. يلا يلا يلا. كفو كفو كفو. ايوه ايوه ايوه، ابلع ابلع. يا اسطى بركة ايه. Okay. ايوه يلا. يلا يلا يلا. يلا يلا. بسرعة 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 بسرعة، تكفى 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 تكفى. Yes، okay كفو. مات. لا لا لا، حسبته مات والله، حسبته مات. مات، yes. الحمد لله. عصا كريستالية، ما ابغى لك ولا شيء. The rest of you, stay above ground. قال خلاص ما ابغى لك ولا كريستال، ابغى ننتقم لايثن. والله اني زعلان متضايق. So if Miranda was the fake Mia, where's the real one? بالضبط. She saw فين؟ Further use for her. I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists? A moldy little bird told her, maybe? We can figure that out later. Focus. والله هذه من جد اسئلة ضروري. الو؟ I found it. It's the Megamycete. What? Oh my God. Alpha to squad. I've located the Megamycete. So now we can end this mess after all. بالله عطوه. About damn time. ايوه. لصق يا مدير، كفو. N2 explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high. Let's get out of here and blow the damn place. Not before I end Miranda. Yeah. Not taking any more chances. وربي انك I'm going فخم. In. Roger that. Standing by. Okay. Captain, I have eyes on Miranda at the ceremony site. ايوه. Keep your distance. Okay. Do not move until I give the order. I know it's too late now, but we really should have told Ethan the plan. There wasn't time. We didn't expect Miranda to act so soon. Even so, you should والله من have جد. Told him. Yeah. انه مدني لا يتدخل يا حبيبي. This must be ايثن. Miranda's lab. ايثن انه يعني هو في السابع تلطم لما شبع خلاص. ها شوف هذه التجارب حق كادو، تجارب حسبي الله عليها. So they're using this to control the bioweapons. Okay. ايوه هذا ايش؟ هذه ميراندا صح؟ اعتذر عزيزتي ميراندا، اعتذر عن عدم مقابلتك شخصيا. اريد ان ازور قريتك الغريبة لكننا مشغول جدا. لا اتوقع ان تتذكر امرأة خالدة مثلك طالب الطب الفقير المحتضر في الجليد. Oh my God يا جماعة، دقيقة. Spencer, here. ايوه سبنسر. No way. هذا سبنسر يا جماعة، انا مضيع. هذا سبنسر، شوف في الرسائل انه قابل ميراندا ويعني الهم بها، بس كان عندهم قناعات مختلفة. يقول انت اردت احياء ميت واحد بينما انا اردت تغيير العالم. يقول وجدت مفتاح التطور، فيروس في افريقيا باسم ال Progenitor. هذا في افريقيا اللي هو الجزء الخامس صح؟ اخطط لانشاء شركة مخصصة للبحث عن الفيروس مع اصدقائي وزملائي، ساسميها المظلة اللي هي Umbrella. يعني هذا المؤسس حق Umbrella قابل ميراندا اصلا. What? مع اخلاصي تلميذك الابدي اوزيل سبنسر. Okay. My God, damn يا الربطة حلوة. هذه هي ميراندا صح؟ ما شاء الله مع الفريق الطبي. ما له هذا راسه معوج، تشوفون؟ هذه ايفلين. Yep. عزيزتي ايفا، مر 100 عام منذ ان فقدتك بسبب الانفلونزا الاسبانية. Okay. لكن الان استطيع اعادتك للحياة بالفطريات الكبيرة. هي فقدت بنتها يا جماعة وراحت كهف تقول خلاص ابغى اموت. بعدين شافت هذه الفطريات الكبيرة، لمست المادة السوداء، امتلأ عقلي بالمعرفة. تنقسم الفطريات الكبيرة وتمتص الوعي من الأموات. علمت أن هناك طريقة لإعادتك للحياة إن كان وعيك هناك أيضا. احتجت فقط إلى الجسم الملائم. تبغى ترجع بنتها، يعني شكله في جسم روز. فسوت التجارب على القرية عشان تشوف يعني تنجح. أجريت التجارب على المئات لإيجاد الجسم الملائم لك. لزيادة الكفاءة حاولت خلق طفيلي سميته الكادو. Oh my God، لهذه الدرجة. تواصلت معي مؤسسة قالت أنها تستطيع مساعدتي، أعطيتها بعض العفن وحمضك النووي، لكن صنعت مسخا آخر، إيفلين. Okay. ومع ذلك لم نفشل تماما. علمت عن روز بفضلها وعلمت أنها الجسم الملائم. كان هناك بعض التداخلات ولكن استطعت إثبات ملائمتها. انتهى بحثي أخيرا. إيفا، انتظرت كثيرا لأراك مجددا. ده كله عشان بنتها. Okay، هذه هي مع بنتها يا جماعة. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعلمك كل شيء، أعلمك إنه هذا الموت سنة الحياة. Okay، ايش اللي خلاص رجعها غصب. الله كريم. ميا، ميا. Your hands. الحمد لله هذه ميا الحقيقية. Where is Miranda right now? حابساها الكلبة. Ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put. Yes، الحمد لله. بس لا خلاص ميت ايثان، ايش اللي الحمد لله خلاص. I'm glad you're safe, Mia. Why are you here? I was caught. Oh my God. Experiments. Wait, did you say Mia? Mia Winters? In the flesh. What's the situation up there? Kind of a war going on. Nothing we can't handle. Don't get distracted. اي الله يستر. والله ان ايه بالله انتبه كريس. Wait. لا okay. You can't leave me here. شوف شوف. You promised, damn it. You said that you would keep us safe. We did everything that you asked. We moved over here, everything. And I didn't care. So long as we were together. So you tell me, where is my husband? والله زوجك ميت. Where is my بنتك daughter? مقطعة. Ethan is gone. I couldn't save him. But I can save Rose. Come on. It's not safe here after all. What do you mean he's gone? He's dead. I'm sorry, Mia, but we have to leave. We have to destroy this village. No! You're wrong. I tried to keep this a secret, but you don't understand how special he is. ايش يعني؟ حبيبي ميت، خفض قلبه، عصرته، شربته، يعني والله لو هو ايش يا حبيبي. الو ايثن؟ What the؟ ايش في؟ What? Is someone there? It's cold. ايش في؟ How did I get here? هذا شكله الموت. من الموت. Freezing. ما يموت الا الموت. Shit! My body. ها ايش؟ Too much لو حي، too much. You're so dumb. ايفلين هذه؟ والله شكلها yep ايفلين. How are you here? You're dead. Oh my God. Dead? I mean, Miranda. She. No. I still have to save Rose. Wrong! It wasn't Miranda. You were always dead. What? What are you saying? I can still. See? Miranda didn't kill you. What? You mean you didn't think it was weird? No matter how much you got hurt? والله من جد هذه من جد تقطعت اصابعي، تكشمت، كل شيء صار لي. ها تشوفون؟ Oh my God. 3 years ago, the Baker house. لا تقول لي من الدعسة مت انا وانا احسب نفسي. You were murdered by Jack. Dude. You died there 3 years ago. دعس وجهي مت وانا That's impossible. No way. You shouldn't even be able to walk around. والله في هذه صدقت. Messing with my head. You shouldn't be walking. Screw you! Then what am I? اصابع موجودة، يعني هذا خيال. Okay، دحين انتبه. I did all that. او ان ذاك كله خيال، اصابع موجودة، ميت يعني. Rose. Mia. I. دم. الو، محروق. Now do you get it? Your whole body is nothing but mold. What? You can't ever see your family again. Family. Family. No. Rose. I have to save my daughter. You're already dead. Dead. I will save Rose! I will save you no matter what. الله يا حبيبي، والله لو انك ايش زرعوا له قلب يعني مثلا. At last, he awakes. What? Where am I? My carriage, Ethan. You were having a nightmare. لا يكون خيال، ما اخذت قلبي. Heisenberg was a sight to see, but to think Miranda would show herself. يعني ما ظهرت اصلا. Long till dawn. Okay كذا. Duke, I need a favor. ورب انك اسطورة يا اخي. I assumed as much and am already on the way. والله كفو. We should arrive shortly. Thank you. But Ethan, are you sure of this? Your body is, well, falling apart. Yes. Foolish of me to ask. Speaking of foolish questions, who or what are you? Even I can't quite answer that. We're here. والله اسطورة، يعطيك العافية. I owe you one. Mr. Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready? ايش يقصد؟ Yeah. I have to be. Let's go. Okay. استرجع روز من ميراندا. اوه. طيب شباب دقيقة، اقدر اشتري من عنده، اسوي شكله هذا الشراء الاخير يعني خلاص. خلنا قلب آلي معقد، عصا كريستالية. هايزنبرغ حلو، نبيع نبيع يلا. خلاص خلاص، ما دام انه ذا راح ابيع الباقي. سيجار. Okay بيع. خلاص قديها خاربة شباب، نبيع كل اللي عندنا ونطور. واضح انه خلاص يعني قربنا من النهاية. ربما يكون هذا لقاءنا الاخير. حلو حلو، ما عليه. طيب طورنا ال shotgun، طور ال sniper. نعطيه تكة ال magnum. ما عندي الا ثلاث طلقات اصلا، احس حرام. Your journey nears its end. How about some reckless spending to finish it off? ما عليك ما عليك، انا راح احلل كل شيء. خلينا نشتري اغراض، هذه الاغراض نشتريها. هذا لل shotgun جهزوه، حلو. طيب راح اشتري هذا برضو لل sniper، هذا برضو scope. لا scope ده حنضبطه، ما عليكم. شباب راح اطور ال sniper اكثر. ايوه، وحبة سرعة اعادة تلقيح. خلاص كذا اتوقع تمام، كله تمام. Because Because of all this commotion, I've lost an entire territory to transact in. خلينا نبيع اللحم كله. Okay. Bits and bobs. حاشتري شكلي بالباقي رصاص شباب. حاشتري لغم. Okay. احتياط، ممكن يكون مفيد. اشتري لي بالباقي رصاص، خلاص. Shotgun. Okay. Please, be well. ان شاء الله. Thanks. يلا توصي. نبغى بس حفظ. ايوه. يلا. بسم الله. خلاص حتى ما اقدر اجري لان جسدي تعبان مرة. ميراندا. الو. Out of my way. بالله بعد عنه، والله ما انا فاضي لجدة. تراها قافلة، بعد. بعد، بعدوه، بعد، بعد بس. بعد بس. قافلة، اقول لك قافلة، بعد. ايش؟ ايوه. ايوه. My beautiful daughter. Come to me. اوي. Is that you? والله بنتي، okay. Oh, how I've missed you. بنتي، بنتي بعدي. What? مي نفس الشيء. ايش؟ My power is leaving me. Rose! Miranda! Interesting. Your body certainly isn't normal. Give Rose to me. Now! You will see. Once I kill you properly, every... Get her now! Damn! بعد عني، بعدي. ما أعطاني headshot ثاني. Spent a lifetime creating this moment. And you try to take it away from me. I will take what is due. Okay. My desires will be fulfilled. Oh my God. Rose is mine! What the fuck? لا إله إلا الله. What the? Oh my God. You fulfilled your purpose. Okay، أعطاه بالفردة خفايف كذا. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. أما من جد ما كان أدري. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. لا إله إلا الله. So now you can لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. خشني، خشني. Okay. بلا، بلا، بلا. ثلث، ثلث. Please, Mr. Winters. Okay. الو، الو، الو. طيب، فينها، فينها؟ Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. ارجع من هنا، من هنا. ايوه. Nice بندر. Nice. ايوه. You understand the love of a parent and a child. ايوه، حلو، كفو. How can you deny me? Oh my God. Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours? This is بلو، بلو، بلو. هوب، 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 هوب. هذه قوية هذه. يا أخي، أطلق عليها، أيوة. حلو. Your time is up. Now die. Oh my God. فينها، فينها، فينها؟ The Megamycete saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power. Oh my God. Yeah, right. All it's done is drive you nuts. ما عاد عندي health، ما عاد عندي health. Okay. Wow، ما اقدر اسوي health. GG شباب. I'm dying, man. I think I'm dying. والله اني ميت، ميت، انا ميت. لا اله الا الله. عطاه ولا فادت حتى. Oh my God، الموت، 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 الموت. Yep، الموت. Okay شباب، يبغالي اركز، يبغالي اركز مرة. Okay، دمجتها شوية. اجري، اجري، ايوه. Okay. شكرا على الطلق، القصاص. ايوه. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God، انتبه انتبه. Oh yeah، ايش ذا؟ Oh my God. Okay. اوه nice nice nice. بسم الله الرحمن، بسم الله. ايوه. لا اله الا الله. الو؟ يا اسطى. بسم الله، فينها فينها؟ صوت ابيض. Now, Mr. Winters. اوي ما اشوف ولا شيء. اوي. Go on. Rest now. الو؟ I will. Die, die. Okay, okay. Okay. ابلعي. If I combine Roach with a Megamycete, Oh my God. be made manifest at last. حتطلق اشياء صح؟ A century. انتبه انتبه من هذه. For this day. تقدر تعطيها من هنا. Yes. ايه. Okay. Such fights. لعيب. Disgusting. ايه. Why do you interfere? Surely you have لا لا، ابعد ابعد ابعد. Okay. So close to Oh my God, oh my God. She's my goddamn daughter. خلينا نستخدم هذه. ايوه okay. ولا فادت حتى، لا اله الا الله. طيب طيب، شوف شوف، دقيقة دقيقة، في ال Magnum، ال Magnum لا تنسى ثلاث طلقات معاك، ها؟ Nice، واحدة ضاعت. Okay، الثانية تمام. Okay خلاص. طيب. الو، okay. انا ضعت وربي. ايوه. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ايش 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 ايش؟ يا اخي موتي موتي موتي. They could do nothing to assuage my years of no. Oh my God, yes. لا اله الا الله، لا اله الا الله. This is how you end Ethan Winters. يا سلام عليك بالسكين، والله هذه قوية لو بالسكين. To ensure I never see your face. Okay الحمد لله. Miranda, you dead. You dead. هل انا ميت؟ Okay okay، الحمد لله الحمد لله. Yeah ابلع، يلا يلا يلا. My daughter! My Ava! Yeah! Let's go! تم الدعس، تم دعس ميراندا. اوه بنتي بنتي، حطوها في نصها، الله يقلعها. Rose. اوه قلب بنتي، قلبي. It's all right, Rose. It's all right. لا لا تكفى من جد، دعس جسمه من العفن زي ما قال. Ethan! لا. Ethan! What? Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up. Oh no. What? Chris. Ethan. You did it. It's finished. I think we've finished each other. Oh my God، يعني هي ما تسوي move. Ethan, we gotta move. الو. اوه. Oh my God، هذه الفطريات الكبيرة. كريس please فجر. تكفى القنبلة، فجر تكفى. Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high. Okay. Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. Ah, damn it. امشي امشي. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive. Mia, I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe. Hey, hey. Hey. And you tell yourself, now come on, it's not that much further. والله ماشي. Oh my God. Teach her to be strong. Oh my God. والله اخذوه، راح يفجر. Goodbye, Rosemary. Ethan. Rose? Go. Go, take us up now. Damn يا جماعة، كل أجزاء Resident Evil تحط قنبلة وتهرب معاك وقت، بس هذا الجزء حط القنبلة وراح لها. We have to get clear. No, we can't go, not without my husband. Mia, sit down and strap in. Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where? Oh my God. Oh my God. What was that? I told you to sit down. No. Where is he? Chris, what have you done? He's gone. I tried. He stayed so we could all escape. I'm sorry. Captain, you need to see this. BSAA didn't send soldiers. What? This is a bioweapon. What the hell were they thinking? What? مين ذول اصلا؟ ايش ارسلوا بالضبط؟ Pick up the rest of the squad. Plot a course for BSAA Europe HQ. ايش الوضع؟ Someone's gotta pay. Oh my God. انتهت. والله انتهت يا شباب. والله يا جماعة damn، والله جزء اسطوري ورب. احس اني ما ادري كذا مصدوم يا جماعة. ايثن خلاص، يعني هو ذحين ايش؟ كأنه كريس يقول في تكملة، انه يبغون يروحون اوروبا وفي حاجة ارسلوها وكذا، يعني في تكملة للقصة، بس انه اساسها اللي هو ايثن خلاص يعني مات. وما ادري ليش اصلا جسمه من العفن يعني مكون، ما ادري ايش السبب. في اشياء يعني احسها مي مفهومة، ما ادري، شيء غريب. Okay احنا ميراندا فهمنا قصتها وكل شيء، بس ايثن ايش وضعه؟ Okay فهمنا قصة ميراندا، قصة ليش تبغى بنت روز، بس ايثن انه مكون من عفن ايش فيه؟ Okay بس يا جماعة ان شاء الله نشوفكم في السلاسل الجاية. الصراحة انا احب مرة Resident Evil مرة، فاتمنى انهم ينزلون اجزاء اكثر. ما اتوقع في جزء قريب، الا انه يسوون مثلا remake او حاجة زي كذا للاجزاء اللي قبل، يعني زي الرابع اتوقع قالوا في remake، اتوقع، ماني متاكد. فنشوف الوضع كيف. اتمنى جزء جديد الصراحة، بس انهم راح يتاخرون لان السابع كان بينه وبين هذا سنوات يعني كثير، كم 4 اتوقع او 5 مدري حاجة كذا، بس اذكر اني ختمته في قناتي وباقي الوجه دائري وصغير يعني. هذه القصة، كتاب اللي كنت تحكيه لبنتها. اوه ميا، هذه ميا. What? Do you think the Oh my God، هذه روز وهي Nobody can touch the moon. It's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? إيه، هذه روز شكلها. يعني يمكن في الجزء الجاي نلعب بها. You were being silly. Oh my God، okay كذا حلو. Damn. راح تزور قبر ابوها. ايثن والله انه اسطورة يا اخي، دمج لما شبع وما صار له اي شيء. Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. عادي عادي والله، والله عادي، خذ راحتك يا بنتي، اهم شيء اختباراتك. كريس صح؟ Talk of the goddamn devil. Duty calls. ايش؟ ايش صارت يعني؟ Love you. صارت في ايش؟ Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn. What? Don't you ever call me that again. Whoa. Whoa, it's just a nice joke. Nice مزحة اصلا. I can show you things even Chris doesn't know I can do. Yeah. يعني دحين كريس دي شايب. Stand down. I can handle it. She's just a kid. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know. إلى اللقاء، سايونارا. واحد يمشي شباب، من هذا؟ تلميح للجزء الجديد أكيد. أمزح بس شباب. The father، انتهت قصة الأب الآن وحان قصة البنت. هذا من عندي، بس إنه أكيد دحين نكتب ونشوف. شوف دحين نكتب. بس okay، خلصتها ب5 ساعات 48 دقيقة. طبعا هو أكثر، بس عشان يعني اللعبة علقت عليه كثير في البلاي ستيشن سويت speed run يعني عشان كذا، ولا هو أكيد كان أكثر يعني. فبس يلا مع السلامة. كريس كيف انت هنا وهنا؟ Okay معلش.